Hello bala subscriber nyadi saritu aku ba tebing sungai ka mandi saritu nyadi aku tadi bisi tetemu ke daun tu iya tumbuh iya biasa nya tumbuh ba tisi tisi tebing sungai enti baka enti baka tu gulai kita enggau ai deh nya gusuk gusuk kita ba jari bisi buih iya Pupuk. Pupuk baka sabun. Au. Nyadi tu mah siti ari daun ke ulih bepupuk enti kitai ba tebing ai kitai tetemu ke iya kena uhh kami selalu nguna daun tu kena nuchi sampak uhh nama nya tadi cheremin lebuh ke nyelam. Aram kitai meda Winnie ngadu ke iya. Okey. Keninda penyampau pupuk lagi. Mayuh ke agi ambi rumah ini. Enti kena nuchi cheremin segi amat terang amat daun tu. Ambi mayuh agi. Ambi pupuk iya daripada. Hmm. Ambi magang daun nya. Lagi ngusuk iya. Nyamai ditemu kitai ba tebing ai. Kami nyebut daun pupuk sabun. Tang ku enda nemu mah kita ba menua ba menua kita bekeni enda nyebut tu. Haa okey. Gusuk kitai lagi. Hmm. Isi ni. Agi gusuk agi agi ambi di baru nyin. Gosok lah kan sampai hancur. Ha, nyu bepupuk. Sampai hancur. Ha. Meda buka jari. Ha, bepupuk ya. Oh, ya. Tu mau kumai kami daun pupuk sabun. Agi gosok, agi gosok. Selalu kena kami nyelam enti uhh malam siang kena nuchi cermin. Sigi manah daun tu. Uhh. Buka doang iya. Oh, meda ini buka. Uhh. Picit picit kempuk enggau daun picit. Uhh pansut ka. Uhh. Nya iya, da peda pupuk iya. Oh, nyuga doang menyadi. Manah endar. Uhh daun pupuk sabun. Aku enda nemu ba menua kita bekeninda nyebut utai tu. Nyadi ba menua kami sik ke nya mah nadai ku nemu nama bukai iya. Enda deh tau nempa tu. Ti makai sigi mabuk makai tu ne Winnie. Ha. Winnie teleba nama datai tebing ai sigi selalu ai ngusuk nya. Enda nemu meh nama guna iya. Tang mandang ke iya ke bepupuk meh menyadi. Nah, wini ngusuk iya. Nah, ni. Nah. Wini nama menua tu Wini? Padah ke bala. Menua Entabai. Entabai nangan tai iya. Hmm. Meda ba ai, engkah ba ai. Nya. Oh, nya silau gasak ke iya. Itu peda, angkat ke agi. Lindung. Ya, baka nya ya. Okey madi nya meh utai ke betemu kitai enti kitai belah babas daun pupuk sabun. Hmm. Thank you ini terima kasih.